Dalan, kinapudno ken biag. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 25 ken 26. Tinasadot a tao, adi na kaya ti agtrabaho, patayon na matlaeng ti bagina. Awan ti sabali nga aramid na, no dila, ti panang pampanunot na, iti kayat na at agikwaan. No pa'y kasta, mangted asibubuslon tinalintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagapu akon anapan naglako iti inlutok akan kanan. Angam adda ka pa'y laditaan na kailan. Nabanugak nga rod anapan nagay-ayam iti basketball. Aramid ka di pa iti adda putot na ti mapanagay-ayam iti basketball? Apay, dagiti basketball player, awan kat nga rod putot da. Ngam dagiti player, dadakkel ti sweldo da. Ngam si kangay, adda ka ditangdan mo? Kunam laday ta. Tadi mo ammo ti agay-ayam iti basketball. Kat no nagmaya ti agay-ayam iti basketball. Sao tinakurang ti panunot na adi pamilya dayt na. Imbes amabannog ka iti basketball, ingka kumaagbirok iti trabahom. Anya kumati pagparikutam. Mangmangtad ni nanang iti kwarta, numaawat ni tatang ti pensyon na. Iti dayta akinalakay mo, mangnamna makalatan iti ited na. Rumbang agbirok ka kumamot iti trabahom. Tatang, napannaglakon ni nanang. Ikanak man iti kwartat. Ada pa'y gayang babayadak iti pagadalan. Di mawat ka kumaak ni nanang mo, awan kwartak. Apay ani nanang, kat ada kwartana. Si kakot awan, tatang. Ha? Kwa. Iso nga minti para igam iti kwarta. Gapo siguro, tanagagat ngaglako. Si kangamin, kat kanayon ka anakailad dito'y balay, tatang. Tila sasawam. Ingkakat agiskwilan. Angam, kasano nga di babayada? No magkitam ni nanang mo dita kalsada, iso ti pagdawatam. Kasano nga no jak makita? No sabali adiso tinaglakwan na. Ato iti pensyon ko, bakit? Numaamuan manin ni Romana na awat ko ti pensyon ko, umay manin dumawat. Inruam mo ngamin. Kasano kat ba siya nakiti asawa na? Isukit din ti mangmanggad para iti pamilya na. Pinanuy-nuyam ngamin di anak mo. Kanayon mo ngay kaniti kwarta. Saan ka di anak kababain iti asawa na? No awan apulos ti ited na kankwana. Idi ngamin pagad-adalan ta. Sabali ti inararamid na, ta nakibarbarkada. Itatad da pamilya na, si kamanen ti mangmangtad iti kasapulan da. Anya nga rod nga ya, adda ditan. Saan mo amabaliwan ti pasamak? Ang adda sumadot, taadda namnamaen na nga ited mo. Bakit? Masaya man ti bukot ko, nagsakit. Apay ko mga agsakit. Nabanugak anapan nagisursur iti lako. Kat mo itay ka pa asimangpat. Iso nagsakit ta kanayon ka ngamin anak kailad. Ingkakit ngamin agtrabaho tap numawat-wat met day tabagbagim. Naiken ngamin iso nga agsakit ako nam. Anya kumangay at trabaho. Ado ti agpat patabas iti unas. Ingkamat makitabas Day takat makitabtabas iti unas. Kat anya nga rod ti kayat mo? Opisina? Awan mat nga rod na iturpos mo. Uray awan na iturpos ko, takabaulak. Ay sus, nagsao tinalaing amaturog. Sapay sa kalaagling at numangan ka. Adda ka manen. Amom kami nakatapusan, isong adda ka manen. Uy, naglaing kayong tatang. Amuyo lat tamo tigagarak no umayak dito'y balayo. Sinalbag ka.
Hinton kuan, impakul ko ken kada ito'y sa rukod ko. Ay, sana, tatang. Amangan numaut balance kayo kat matumba kayo. Kayat mo, tasan ko nga itad kinina ng muti kwartak. Tapno awan mo't itad na kan ka, Ay, kasanon nga ito'y gwapo aputot mo, no di nakikan iti kwarta, tatang. Kat kasano no awanak ton? Di isunti pa nagbiro ko iti trabaho, tatang. Imbag no adda pa'y mga lakin ka. Kat amuda ma eta nakaro ti kinasadot mo. Oh, Roman, imbag ta nasabat ka. Ada kontratak. Agpatabas na iti kaunasan. Agbirbiro kak iti kadwak ng agtabas. Ado di ti standby a lalaki. Ingka idabagaan, tapno da kadwam. Sika nga di mo kayat. Kwa pare. Nagatal ngamin ti bulong ti unas. Allergy kak ngamin ti bulong ti unas. Kasta ka di. Nagatal met iti damok ti agtabas iti unas. Ngem agbado ka ngamin iti atidog ti manggas na. Ken agabungot ka tapno saan ka amagatlan. Ad-addan no agling iltak pare. Naggatal. Ingka lamang kitan iti sabali akadwam. Sige nga Rod. Nakaagbirok iti kadwak. Dulpo baro. Nakitak mo ita nagsabat kayo kini Roman. Wan tata. Aw-awisak akadwak ko mga agtabas iti kontratak at tatabasan nga unas. Ngam di namot kayat. Apay kanwa di na kayat ti makitabas? Allergy kano iti bulong ti unas, tata. Anya nga allergy? Dayjay, nagposkol ti panagkudkudil na. Magatlan iti bulong ti unas. Sadot na kitdi isutyam mo. Imbaglangan tanagagat ti asawa ng agbirok, tata. Mabigot to, anak kamulagat. No awan mang biyag ken kuana. Sige nga Rod, tata. Inakpay. Barang adda mabiro ka kakadwak ng agtabas. Sige, Dulpo baro. Imbagpay ken ka, tanagagat ka. Sana kas iti anak ko nagsadaot. Inawis na kagayam ni Pare Dulfo nga agtabas iti unas. Apay adi kanapan? Nagpudot. Sa maysa, naggatal ti bulong ti unas. Kat no makasugat. Ay na, sika timapan aglaba, tasyak timapan. Adda babae akadwak amapan makitabas. Apay, saan ka amapan aglako? Imbag ti agtabas, taawan puunan na. Ti aglako, adda puunan na. Agluto akpay. Nagrigat nga ta ti agisursor. Ay, noin ka makitabas, pakananda kay Jay. Anya nga iti kanak ngagbati dito balay? Ay kat problemam daytan Uray saan kan amang mangan. Nagsadot ka mo lang. Ay, inakto lamang nga nun iji balay dananang. May kumamat ni Pare Roman anak kitabas. Di adda kumamat tangdan na. Ay, kasurun ko day dya lalaki. Nagsadot. Uray kumaa no saan nagrawet. Imbag tananos ka mare. O sa balilaan. Pinanawan nan day dya tao. Ay na pare, naumaakmatan kan kwa na. Inan anusak iti manu atawan. Barang agbaliw kunak. Ngam saan matlatang agbaliw? Kan imbag ta nasingpad dagiti na kay kamangam. Wen iso amabainak kadakwada. Iso adyak mapanawan ti anak da, tanasingpet da kanyak. Nagasap pay lang ni Pare Roman. Tanakasarak iti kaskin ka kasingpad, mare. Ngam nukas jay nalaang nga agnanayon, maibus met ti anos ko. Katapusan manen, amuyaw no apay nga daak. Di kan mangnamnama. Tada papanan me. Mapan kami ijay balay ti kabsat mo ijay bikon. Aramatan me ti kwarta amapan ijay. Itamang pay ang malagip yu ti mapan ijay. In kami mo pumasyar tamasakit ka no di kabsat mo. Kasta? Ay, umayak man mat. Ada ka di pagplitin. No da kami pay laang ti mangplitikan ka. Kurangan ati aramatan tayo a kwarta. Sayang. Umayak kumamot magipasyar. Awan mabalain, takurang kat nga rod ti maaramat a kwarta.
Inton mabinsanan. Apay akas kalaubing anapukawan iti ay ayam. Anya ti parikot mo? Didak inikkan datatang iti kwarta. Taramatan da kanu amapan ijay Bicol. Itaman pa'y amakalagip da apo masyar ijay Bicol. Ngun nga raw. Kasanuak pa itan. Awanan timangtad iti kwartak. Panawen mo tap no agbiro ka iti trabaho. Nuburyas ka kuma, napusot kan, naipusing, wano naisinan iti takong akunada. Agbiro kak to iti trabaho. Doon dapay masarakak. Rumbang laang agbiro ka. Saan at trabaho timang birokan ka? Anya nga taaya ti trabaho analaka. Jay kumamat dakkel ti sweldo. Ay na, Roman. Agar arapaap ka at ngat aldaw. Kayat mo, tinangato asweldo, idinto tawan pa'y nasarakam at trabaho, tadi ka pa'y mat agbiro. Di nakman singaan. Taag pampanunuta ka. Nuan niya at trabaho ti mayat asarkan, adakkel ti sweldo. Uray agmalmalum ka di tang agpanunot. Awan mapanunot mo, no di ka mapan agbiro. Di natamot palubusan ti anak ta, ngagsog di ijay lugar tayo. Ay katagyan ta pa'y laang dito iti mabayag. Ta saan tamot din na anti anak ta dito eh. Ay, hunan manipod ngamin imay da ditoy. Di mat ngamin ang imay pimasyar. Tamakumikom iti trabaho. Kan aywanan na dagiti anak na. Katita tadan sakit na. Kaya't nangag na itapay laang dito eh. Sapay nagado ti anak na. Ni Roman, may sa ti anak da kani Sheila. Sursuruin na mutin ti agtrabaho. Kanayon langin namang namnama ka data. Kasano nga agagit, no kanayon mat nga ikamay ti kwartana. Kasta ti maysa nga ina. Di nakabaulan abaybay ang ti anak na. Nga uray kasano kinaluko ti anak na. Ang mad-adamat apakadaksan na dayta. Tamarmarwam kat dinan kaya ti agtrabaho. Tatang, napanan ka din ni Nanang. Diyak mo. Nakaturo ka idi pimanaw. Di namat imbaga no papanan na. Ay, napan siguro manin nagtrabaho. Kat da kayo tatang, nagmalmalam kayo diti balay? Una. Apay ka day. Kaasimot ni Nanang nukasta? Apay, di mo ka ditulungan ni Nanang? Diyak mo't nga ron amo ti makitabas iti unas. Saan mo nga amo? Wano, masadot ka, tatang. Agdaw dawat ak iti pagbayad ko. Ngam ingatang na kano iti bagas. Awan ka diti maitad mo, tatang. Awan taawan nga ron kwarta ka. Awan ni tatang mo, ang mga nunapan manen kadagiti barkada na. Awan lang nga rudan ti trabaho na. Napanmanan nakibarkada. Masapol nga ikanta iti leksyon tapno agnakam. Ha? Anya nga iti aramidan ta, Nanang? Inta ijay balay ti gayem ko, anak ko. Mapan ijay abroad. Kat siya kano ti caretaker iti balay na. Asin na dahi agayam yo, Nanang. Sukik idi iti kankanan. Alaan ti asawa na iji abroad. Kuna na nga agbiro kak iti caretaker. Ngam kunak asyak laangan kat imanugot mo't. Ay, kasta ka di, Nanang. Sige, mapantay jay. Tabarang agnakam ni tatang. Nagsadot ni tatang. Sige anak ko, darasam nga irubat dagiti gargaret mo. Masapul ang makapanaw ta, sakbay asumang peti sadot nga amam. Sige, Nanang. Ikak iti pagnakman na. Nauma akon amang pakpakan kan kwa na. Apay akasla kakapsot ka. Tanda ni di kamat makapag na. Mabisi na kunay pare. Imanaw mo tundag iti aginak. Diyak amo tinapananda. Kaya't mo asawan.
Di mo mapakantibagim, pare. Amo meten. Awam pa'y trabaho. Ay, mabisinak launay. Pautangan nakman. Tagbayad akto. Ay, pasensyakan pare. Inted kon kini bakit ko ti kwarta. At na pananda ka dagiti anak ko. Surutak mat ida. Sige, inakon. Kasano na ito yan? Ay, matayak ka din iti bisin. Ay, nauman ti asawa ko. Gapo iti kinasanot ko. Ay, masapong magtrabaho ak. Tapno sa anak amatay asimumulagat. Gapo iti bisin. Ay, agbiro ka kung iti trabaho ka. Ti agsalukag, agbiag. Ti sadot, sigurado nga agbisin. Aggagat tayo nga rod, tada tayo mutla ti mairanod. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. Nudiket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas. Tana isurat, kukwak ti pangmalas. Syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nay, naan day tarupa manakaw. Dara-dara ka mata si Mang Pahit. Tatang, awan mo ti amo kabasol ko. Ngam dinangran naklatan ti anak ni Dunya Lucia. Anya? Inaramid naman endaytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Doña Lucia. Bayan yun, tatang. Tinapatag. Kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa uray an nga ti aramidan tayo. Awan laban tayo kan ni Doña Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Kandi ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi iti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akadwayo as sumangpet na diya tao. Kan, saan mo ta sakti nang irugi? Anya saan? Nakita na si kati nang irugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Inikaklang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na. Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapula ang iti babae. Dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayatel daw mo itaan, Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatang itangal daw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan la aday ta? Magatang kudagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang alagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan la aday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso ngamin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ati tao nga agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Agpay so dayta.
Pudno ka di adinangran na kamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talagta na kanayon. Pudno a kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan matlaan ti maganab ko ana sayaat. Kan, ikararag ko iti apo. Nga ison, ti makaamukan ko ana. Haday ta. Nalpas kon at sinibugan dagiti mula mi anatan. Ay na, mangrugida na dumadakkel. Ti anak ni Doña Lucia ti sumugat. Hoy! Sika lang ay! Sika ka di ti ama ni Samuel? Ah? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na. Anay ka. Damagam iti anak mo. No apay adinangran ka. Sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo. Asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino anasantuan. Ngem. Saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko. Nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di, agin sisingpet. Ditakan! Imayag, tapno siya akong ti agbayad kadag iti pilsyo iti hospital. Kan alaan da ito'y agatan, Samuel. Doña Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag, saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan kong awatan day taagatan, Doña Lucia? Kandi ka agdanag. Saan kaming agdarom? Apay, saan kayo agkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday tati kapatgan iti amin. Agyaman lang iti day taagatan. Ngam ladingitag. Jak awatan day taagatan. Carlos, namin anon nga imbagak kan ka, adi ka kayat. Kan pangaasim, pumanaw kan, gaput adupay ti aramidag. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo ng papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat aramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti puso. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tanging bagam. Adumat ti kwartak. Kat agbyag ka anarang ay iti sidong ko no siyak ti pilyam. Wen, agbyagak na agpayso anarang ay iti danap. Ngem jak to agbyag anaragsak iti sidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan noan niya ti mapanunot na nga aramidan. Saan mo't amabalin na sumbatak? Ta saan kumat nga ay ayatan? Ala, agan anad ka nga rod. Amangan noan niya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-uden. Wen, bilhen. Talaga nga agan anada. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti sungbatak abarong. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyong. Pudno launay, husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Ay, naimbaga na inanakaw. Iso mabalin kon ti mapan iti bangkag. Nang runa ta adumanan ti marami di jay. Agi na nakayo kid di tatang. Siya kun ti mapan iti bangkag. Uray, tasabadumat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagit ti kakadwam itangal daw. Napan kamin iti kalman. Taisulaan ka no ti wayada. Aywan gayam. Imaitay ni Carmen. Tao may nakabisitaan. Imbagak ang nakaturog ka.
Isuasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalata Ha? Kat numayat ti uuro kam itay. Isuadi kan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka. Apay, di ka di maumang agbarbartak? Mama, diyan kami maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay pailaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung amin mawatan, mama. Isulang ti babae nakarik na kitikas to eh. Gansan laday ta. Napintas, kan nasing pata babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Pilyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama, Dengganak, iho. Kaputa pagsaya atang batlaang, daytoy nga ibagbagak. nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbanglumot tinday ta inlutaw. Untatang. Isungag tugaw kayon tamangantan. Kalpasan na. Inta makimisa. Domingo ita. Ay, wan gaya man niya. Nalipatak mati na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan. Ay, saan pa'y Ang saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa. Un matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy katikayat ko. Mabsugak iti taraon. Kan mabsugak pa iti sasao ti apo. Ikan ka iti dakkel agatan. Gamti kayat ko. Agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos. Kantap no isardengnan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa katjak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biyag mo. Kansan lang aday ta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatla naragsak. Gaputa saan nga iso ti ipit-pitik ti puso. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad. Asap sa pulak iti maysa a lalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipaahing agpaiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngam adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaan dagiti kasapulan mi ijay balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Ni Carlos tumasabat ko. Umasidagan. Kunak tubay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan-ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka! Ala, di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasya tinapasamag ka ni Samuel. Ay, tinapatag. Naitaray adagos dito ospital ti anak ko. Ket natiliw metan ni Carlos. Tata. Patibkerem ti pakinakam mo. Masigurado, sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patsyag ang malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag, gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diyan kayo ti may balod.
Tulungan ta ka makaruar dito eh. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita anak ko. Nagado ang nakakita iti inaramid mo. Kansaan laada ita? Nagadumat tandag iti nagdarom kontra kan ka. Anya? Diyak kayat ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka ngagdanag anak ko? Agpatulong ak kadag iti amamok. Barang makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gapot amok anabannog kayo ang nagbampantay ka ni Samuel idarabii. Inton madamdaman anak ko. Pangaasiyo, taginana kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyaman akin ka, Carmen. Tada ka mang tultulong kada kami, di anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta itisibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat mat, mama. Naanos da kanyak dito'y. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho. Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kat, pakawanan na ko, mama. Napakawan kan, iho. Kan, pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro itinasaya at awagas. Mama. Naladaw man ti amin. Ngam, aklunan ta nakasto'y tinapasamak. Tinapatag, nakamiristado. Sana bale, takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. Uwan, mama. Kat di kagdanak. Gapotag sing-sing petak dito'y. Kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman ak tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kot uray si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kan, sumurot kayo na kada kami. Tamapan tayo mga ija restaurant. Ay, ketwin Carmen. Daytakit yung urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog mati makan. Oh, pudno ka diti makitkitak. Sika ka di ngagpaiso dayta, Samuel. Oh, agyaman ak iti apo. Tadi nang nagnatikar-kararag ko. Juan Carlos, kumusta kan dito'y pagbaludan? Nasayatak matlapta dito'y. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak, tao may kabisitain. Naku na ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumay ti inaramid ko kan ka. Naamiris ko, asaan ang maiparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag, nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo, nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubad kan ka. Papagayam, ditan tinaggibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo, dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 15. Pagimbagan dagiti ubing, ti panangisuro, kan panang disiplina. No mabaybayan ti ubing nga agaramid iti kay kayat na, ibabain nanto ti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Uy na, mangibabain ka talaga. Apay adinanog mo di ka klase, na! Nanang, kuwang amin. Pinisang na ngamin ti papel ko. Ngam imbaga na matasan na nga ingagara day dyan nga inaramid na. Intun sumaruno, saan mo nga ulitan day ta, ha? Saan ka mang dandanog iti ka klase, mawatam? Nanang. Ni, apay analambaga dagiti matam ading ko. Ay na, inungtak dinanog namat ngamin ti ka-eskwelaan na. Ala, apay nga'y ading ko. Madian ti kasta. Ni Ransel ka di ti dinanog na, nanang? Wan, dyan nga'y anak ni Melody. Ay, isugaya man nasabat ko itay ngagsangsangit. Daytoy matmarian amanang na. Suranan na pailaang ni ading na. Day jay matamarian. Jak magustuhan ti kababalin na. Nakitam ka di tinaramid ko iti mula da na Shalimar? Apay pinarot mo nga di mula da, manang. Nagpangit mat nga minti kulor na. Saan anapinta sa kitaan? Ipulong ka kini mama. Mama! Ni Manang Marian ka di. Dinadahil na dagiti sabo nga mula ni Nana Shalimar. Ay, anyamanan ti ibagbagam, anak ko. Ay, dinak man riribukan. Ijay kayo ruwar nga aga pa ni manang mo. Ha? Anya ngay, Ransel. Ura niya ti aramidam. Di nakaikan kano ni mama. Tulungan na kiti amang panot kadagiti mula ni Nana Shalimar. Solomon, kasla na imas tila ako ni Nana Tria a fishbowl Una rod. Awan igatang ko. Siyak ti makam mo. Ha? Ni, anya nga iti aramidam. Hoy, Ransel, sa dino ti papanam. Oh my God, umasidig ta. Sige. Si putam ni Nana Tria. Ha? Aday ta, nakaala ko ni ti fishbowl. Ha? Tumarahitan, Solomon! Ha? Hoy, Ubing! Ang subli kayo ditoy! Saan kayo pa yan nagbayad? Darasan, Solomon! Ay na! Asino tinangibagaken ka atakawam ti tagila ko ni Tria, ha? Saan asyak tinang takaw? Ni Ransel. Nitang sumumbat ka pa ila. Ay, ikaw! Di magisarita iti kapsat ko. Saan ka man amakibiyang Tricia? Bayam apagungtak da ito yung kabsat mo. Napandakit din nagtakaw itilako ni Tria fishball. Saan to na maulit, nanang? Saanan? Saan ka ngagtaktakaw ading ko? No, anda kaya't mga gatangan. Ibagam laang kanyak tagatanga. Saan matasyak tinagtakaw? Ni Ransel? Kasta ka di? Mamati ka ni kanyak, manang? No, kasta. Liklikam nga rod, di makibarkada ka ni Ransel. Narigat mo't na mairaman ka akanayon iti madi nga aramid na. Uwan, manang? Diyak kaya't abautan nakmanan ni nanang. Nagsakit. Ala, ika nga rod aramidan ang dagiti assignment mo. Tapno saan na kan nga ungtan ni nanang? Class, time's up. Submit your activities now. Psst, Solomon, nalpas mo ka din ti paparamid ni sir. Wan,
Apay si ka, saan mo aramid? Saan ko pa yan narugyan? Saan ko nga mo tiramida? Ha? Uy, saan mo mo na isabsab nita? Tapnada ka duwak. Ha? Apay ngay, saan mabalin Agisab mitak. Please pass your papers and don't forget that we will be having our quiz tomorrow. The coverage will be our lesson last week. Yes, sir. Nagsubmit ka pa ilang mo't Solomon. Intakit din. Agkating class ta. Masaduta kong agtugtugaw dito eh. Ha? Diyak kayat. Sikaan o agawid kan. Basta siyak. Kayat ko pa iti agiskwela. Agindi di ka pa ilang. Agpadatan tumot lang abagsak ti grado na. Panawan ka man langan. Good morning, class. Good morning, sir. I hope you studied your lesson last week. Bring out a piece of paper and your pen. Awan ko mati makita kasabali a papel iti lamisaan nyo. Malaksid iti answer sheet yo. Sir. Pangasyo, awan ti ag-cheat. Ala, dakdag ripaso. Ha? Imbagamat ni sir nga agquiz tayo ita. Pakupyan na ka. Uy, joke kayat Amangan mo matiliwan data. Again, no cheating. Look at your own papers. Warning kadag iti mangkita iti papel ti sabali, makitkita kayo. Sir. Solomon, sige na, pakupyaan na. Awan uray may isang amok na isungbat ko. Saan ko panpansinan ni Ransel? Amangan noong tan na kami ni sir, numatiliwan na kami. Mabalin ka diya kasarita ka, Ransel. Ah, yes sir. Agtugaw ka. Saan ka diya nakareview? May papaniti quiz tayo itay? Kuha sir. Natiliwan ka amang matmatmat iti papel ni Solomon. Agkupkupya ka? Kuha. Saan nga umuna agundaway nga inaramid mo daytoy? Ladingitek, ngam paayabak dagiti dadakkel mo. Ransel, nakasaok ti teacher mo itay. Ah, Apay akanayon nga ag-cheat ka kabayatan ti panag-quiz yun. Saan ka kadi nga agripripaso? Amangan no ay ayam lang ti aramidam. Mataktakak lang nga mapan iji eskwelaan nyo. saan ko matngaminan na mayulo ti agadal? Agsardeng aksalangan. Anya? Tikit di ko nam. Nasadot ka. Padasam nga isardeng ti agadal, tamakaraman ka kanyak. Awan sirsirbik nga agtrab-trabaho, tapno makaadal kayo iti kapsat mo. Ita, ibagam nga agsardeng kan. Congratulations, sabing ko. Nakaturpos ka matlangan iti high school. Congratulations, anak. Agyaman ak iti anos ken kinagagat mo ang nag-eskwela. Agyaman akmat kada kayo, nanang, manang. Lusaan da kasi mapurtaran. Kayong binabalaw. Amangan mo jak makaturkos iti eskwela. Nagdana ka. Takunak no maitulag ka ni Ransel ang nagbalbalyudong matan. Saan Budbuyak mat manang. Mala, husto daytan. Agawid tayon tamabisina kun. Intayo ka ng tinluto ni tatang yung. Uun nanang. Tani, itayak pa lang ang mabisbisin. Intayo nga roden. Maladarasan yung agpalas. Ang mga numala daw tayo iti simbaan. Nanang, itayak pa lang ang nakasagana. Ni manang saan pa lang ang nakasagana? Ag-make up pa lang. Nakapulos akon. Intayon. Ala, agawaan nyo nga ron. Intayon. Makimisa ka no. Diyak pa ilang malipatan ti sana pa nagpakopya kanyak ni Solomon. Kapukin ko nabagsakak iti subject mi. Iso adi mo ituloy tinagadal? Kayat mo tabalsen ta? Ha? Kasano manang? Ada na panunot ko. Oh my God, Ransel. Siyak, ti makaam mo. Anya ka diti plano manang? Basta, sumurot ka kanya.
Nanang, anya nga tinapasamak dito yung bisikletak. Papaya nadadahal ti bisikletam. Nagawan kat a panunot nan tinangaramid dita. Solomon, amay na ita bisikleta, makasta. Dinadaal da nga road. Jak amok, nakasino tinang dadaal. Di amok at imparadak laang dito'y arubayan tayo. Adda CCTV ti kaaruba tayo ani Sir Ador. Mabalin ang makita tayo. No asin tinang dadaal iti data bisikleta. Ay na, maipabarangay ko no sino man tinangaramid iti dayta. Imbagata saan da sinirek ti balay tayo. Mare Shalimar, adda kayo dita. Mare! Aywan, kumari Tria. Sumrag ka Ni, apay Mare, adda saan anasaya at anapasamak dito'y balayo? Kasano nga mo? Pagsangpet mi kat nadadaal matan ti bisikleta ni Solomon. Ay, sigurado nga inaramid day dagiti agkabsat ada Marian ken Ransel. Pagkunamat iti day tamare. Umayak kumaitay tamangyagak iti mangga. Nakitak dito'y arubayan nyo dagiti agkabsat. Idi sumrekak, nagtaraydang. Ay na, talaga addakas ti kababalin dagi dyan nga ubing. Inakman kasarita ni nanang da. Diyakon palabsan da ito ngay naramid da. Intan Mare, takasaok matlaang ni Kumari Melody. Tanagtakaw maninda Marian ken Ransel itilakok itay. Mari Tria, Mari Shalimar, nakaumay kayo mat. Sumra kayo Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kwa, mabalin ka di abagbagam dagiti anak mo. Taitay, dinadaal dati bisikleta ni Solomon, idi awan kami pa ijabalay. Siya mismo tinakakita, Mare. Ket itay, nagtakaw damanen itilakok. Manun adaras at tinakawan da. Kaano di da agsardang, amangan no ipabarangay ko ida. Inaramid dati kasta. Ay na, paspasensyaan nyo kumandag iti anak ko. Saan ko nga amo akasta ti inaramid da? Kababain pa yan kada kayo. Bayadak ti panang pariperyo iti bisikleta ni Solomon, Mari Shalimar. Kat bayadak mo ti tinakaw da iji istor mo, Mari Tria. Kasla ngamin makumikum kaunay iti trabaho, Mare. Iso amabaybay amon dagiti anak mo. Pudno dayta, talaga makumikum makunay iti trabaho. Iso anabaybay ak dagiti anak ko. Saan ko anabagbagaan kan nadisiplinaan idahan? Imbag taamom dayta, Mare. Ala, gusto daytan Mari Tria. Ay, ti kayat mi kumalaang kat madisiplinaam kan mabagbagaam dagiti anak mo, Mare. Uwan, Mare. Kat ulitak man ang ti agkid daw iti pamakawan nyo. Sika ka di dayta. Itatalaang manan nga agsabat Wen nga rod, Mare. Kat, aging ga ita. Mababainak pailakan ka. Ni kumari mat. Di mon panunutan tinapasamak idi. Ay, kat kumusta nga Damag ko nga intuloy ni Ransel tinag-eskwela. Ay na, wen Mare. Ay, agyaman ak, tanakapanunot mo't laengan. Ay, maragsakan ak amakang iti dayta, Mare. Kan naibaga ti anak ko nga aktibo kano ni Maria ni Jesimbaan. Wen Mare, kayat namot tanti sumursurot kada father, numapanda ijay baryo. Ay, kat nasaya at garod no kasta, Mare. Tinasayaat apanang disiplina kadagiti anak, itunda na ida itinasayaat amasakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Jensel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.